Дорогие белорусские сябры, Конституция 3 мая, принятая нашими охульными продками 230 год тому, była обумовлена необходностью реформирования державы. Таким чином, каб люди odczuwali siebie u jej lepsz, kab яны byli больш адукаванымі, mieli poczucie большага удзелу у жыцці колішняй Rzeczypospolitej. Na pracjaku stachodził, kali Rzeczpospolitая była u niewoli. Hety mudry, продумany akt zostawał się u pamięci Polaków i był krynicą nadziei na wiertanie niezależnej dzierżawy. 3 maja heta polska nacjonalna świata, ale pirajemnikami hetaj wielkiej spadczyny являły się usie narody тогдашней шматнациональной краины. Тому натурально, что это свято мы отзначаем у Минску разом с литовцами, белорусами, украинцами. Podobnym czynem ten dzień świadkują u różnych miejscach na усім świecie. Świadkowanie odbywa się u nadzwyczaj składany czas. Tysiące chromadzjan za oddaność idei swobody i obrony godności człowieka represowane. Mnogie wymuszone byli покинуть rodzimę. Jany znaleźli przytułek u Polsce i Litwie. U turmach znajdują się setki politycznych zniewolonych, a ich jedyna wina u imknieni do prawdy i żadanie żyć u dzierżawie, gdzie ich głos będzie mieć znaczenie. Wśród ich jest i przedstawniki polskiej nacjonalnej mniejszości, naturalnej i nieodjemnej czastki białoruskiego chromastwa. Miejsca ich usich nie u turmach, a za stołą rozmów, za pracą dla demokratycznej, suwerennej i niezależnej białoruskiej dzierżawy. Duch 3 maja objednowuje nas usich i daje nadzieję na lepszy czas, jaki bezumowno przyjdzie. Дорогие белорусские сябры, 3 maja это свято swobody i godności, świata prawilnych pamknieniów do reformowania dzierżawy. To świata naszej ogólnej europejskiej spadczyny.